Niam tsev kom tuaj rauv taws rau ntsuag na. Ces twb muab cov ntsuag pas tas wb pais los los dev laib hau rau hauv lauj kaub no ces tau noj xwb na. Cov ntsuag xyoob hmab no mas qab qab thiab, hau laib siav siav los ces pem ntsws kua txob ntsws ntsev noj, noj ntxuag mov. Yeej qhais dua tsis muaj dab tsi ntxuag mov na. Qhais ntau, qhais dua tsis muaj dab tsi ntxuag mov na. Yog lam xawb no lam noj pab ntxiv, ib qho pab ib qho ces kuj dhau hli dhau hnub dhau xyoo li thiab no xwb. Luag tej muaj nyiaj ces lawv tua nyuj tua twm, yuav nqaij ub nqaij txhiab nqaij ncu los ua YouTube rau nej saib ho peb cov txom nyem no ces peb los ntsuag xyoob lauj, muab dag zog pais ua xwb na. Los ntsuag xyoob lauj, yuav noj yuav haus qhov me ntsis los ua xwb, peb tsis muaj nyiaj yuav nyuj yuav twm los ci lauj, yuav nqaij txhiab nqaij ncu los ntau ntau los ua los tsom los thaij rau nej tau saib na. Nej ho lam caum caum saib peb cov xuas dag zog ua no thiab na. Es ua tsaug rau nej cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Coj pais ci, coj pais ci mas lauj. Coj pais ci cheem wb rauv taws hauv ntsuag. Cas ho tsis ci kheej ko, ces ho muab phais os. Ub, poj niam da dej hauv zoo saib kawg thiab na. Muab hov ntawm zeb hov mas. Muab coj pes tshiav tshiav tshuab khib mas. Tus ntxhais no nkawd mus maum tab laj lawv ib tug ntses los na. Nkawd coj ntses los ua noj hmo na. Yog muab coj pes ci los yog hau? Yog ci los yog hau? Ci ces cheem wb rauv taws loj tau, rauv taws hau ntsuag tau. Ci ces yuav npias los peb haus lawm. Yus tus tsis muaj khaub khuam yus laib nyiaj tsis laib xa rau leej twg na. Ub, kuv yog koj mas Maiv Lauj, kuv muab ci kheej kiag tua xwb. Noj cov quav iab nrog tib si thiaj qab os. Lawv hais xwb, lawv ib hmo nkaus kav tsij muab phais. Tab sis mas lub plab ko plab a has xwb es. Plab a has xwb ces tsis qab heev na. Los yog peb cov ntses tham mas xaj pem mas, peb cov ntses tham mas xaj pem peb roob kub twm peb noj quav ib yam noj quav pam mooj lawm. Noj quav nrog ib yam noj quav pam mooj lawm. Ub, hais lawm ko ces coj pes ci xwb, koj tseem dawj xiab tib si. Tsis dawj xiab li os. Tus niam tsev da dej lawm, kuj muaj cov da dej no ces twb hnav tiab da ces tsis ua cas. Peb da dej. Muaj cov kwv tij phooj ywg Hmoob Meskas xav saib nej cov poj niam da dej os. Saib nws da dej no xwb. Noj mov puas qab thiab Maiv Lag? Los koj noj mov puas qab? Koj noj tas tais koj ces koj nrog koj cov aib laus noj tsis tau tus ntses ci lauj. Ib ntsis ces koj tus aib laus laib ntau ntag ho. Saib kuv tsom koj pab kauj koj tus ntses ci lauj. Muab tus ntses no pleev ntses pleev teeb nua pais ci. Ntses pleev teeb nua pais ci rau qhov cub. Tab tom wb rauv taws hau ntsuag thiab ces muaj ncaig na, muaj ncaig ces zoo ci ntses na. Muab no pleev rau ntawm tus ntses thiab pais ci na. Pais ci los nkawd noj. Tso teeb nua rau thiab thiaj qab. Muab koj cov khoom, muab koj cov khoom los ntsaws rau. Nco, me nyuam tsis laib noj, me nyuam nyob pem tsev ces lawv noj moov kua txob xwb. Koj twb tsis faj nyiaj rau koj cov me nyuam ces tsis noj mov ntse dej xwb. Lub hli no kav tsij muab ib ob lab faj pais rau na. Muab kiag cov saud ntsaws rau. Tsis pleev rau sawv daws tawv koj kom txhob kub hnyiab mus. Pleev kom ntau ntau dawb paug rau ntag thiaj tsis kub hnyiab. Koj pleev nyias nyias ces daim tawv kuj kub hnyiab tas. Kub hnyiab ces cov nqaij twb tsis tau siav, daim tawv twb kub hnyiab tas ces tus ntses tsis siav na. Koj cov txuj lom saud koj tsis muab ntsaws rau na. Cia ib toom ib chim ces Maiv Laj los noj hmo. Laij lauj, muab ntsaws laib li no ces yog coj pem ci na. Coj pem ci ces ci zoo ces nws ci rau tod kuv zov ces nws los tom no ces nws tuaj txog ces tshuav txha xwb. Kuv zov kuv lauj kaub ntsuag tod thiab ces nws los tom no ces ib ntsis nws tuaj txog ces twb de noj tas ib sab na. Ces koj ntsaws txhua txhua rau tej xiab ko tib si os, rau lub plab nws tsw tuaj kawg os. Pleev ntses kom dawb dawb rau na, pleev ntses kom ntau ntau dawb paug rau na. Ib chim koj niag ntses kub hnyiab tas nqaij tau siav koj pleev ntses ko xwb na. Peb tus ntxhais no nws ci nws tus ntses na. Ci ces siav kawg, tso ko ib ntsis ces siav, ib ntsis ces mam ntxeev. Nws ci nws tus ntses ua hmo na. Peb cov neeg nyob nram no nrog wb ua video ces muaj peb peb leeg plaub leeg, tsib rau leej no xwb na. Muaj peb yim leej tab sis mas lawv nyias nyias mus mus nyias hauj lwm ces tsis khoom los nrog wb yees duab yees video tuaj rau nej saib na. Tus nyiam nyiam nrog kuv pais yees video ces tus ntxhais no thiab, es tus ntxhais Maiv Neeb thiab kuv tus niam tsev xwb na. Laij lauj, laij lauj. Kuj muab es qhov nplais taws cig cig koj txav nram hav ces laij mas. laib lawm, mas no laib nws tus ntses lawm. Cia laib nws tus ntses rau nws lawm. Yog noj khoom qab mas tsis yooj yim lawm yom. Tsis yooj yim kiag na. Koj mam zov ntsis koj mam los na, kuv yuav mus ua hmo noj thiab na. Tos noj xwb ntag na, kuv nce qhov cub no. Ua zaub qhawv los ua zaub tsuag, ces yuav lom tawv npua, lom tawv npua pha ces ua laj npua noj na. Ho no, ces ho ua laj npua noj thiab na. Tsuav npaum vaj tom mos mos xwb, seb tus niam tsev tsuav nqaij ua hmo noj, tsuav nqaij laj ua hmo noj. Tab tias koj twb tsis muaj rab dawb dawb loj los tsuav kom mos zog tso es. Hmo no ces muab tsis noj los ntsug ces muab qhov nqaij no ua laj nqaij qauv tab sis lam noj. Coj ncu tub yees ib hmos tab sis mas tsis noj ces muab tsuav li no ces muab nphoo txhuv rau kua txob rau me me tuaj los rau ces lam noj nplig mov. Qij tom me lauj muaj mas, nram tom me lauj. Me lauj twb tsis nco qab. No ces peb lam thaij ua noj ua haus hauv vaj hauv tsev xawb ntsuag li no na. Nqa peb saib thiab pab nias tiv tas rau na. Pab nias tiv tas na. Los txog mas tsuj tsuj zog. Los txog nws tsis noj tshais thiab, los txog ces pw lawm. Los txog ces yuav muab nws nthe ces mam los noj me ntsis mov nws ces rov qab pw toj xwb. Kom tsis noj mov ces muab kab phaub, nws noj ob lub khw ces rov qab pw toj xwb. Tsuj tsuj zog lawv yav kaj pais zov yav kaj ntug. Zaum ib hmo ib hmo ib hmo tsuj zog ces los txog ces xav pw ib hnub ib hnub ib hnub li, twb tsis zoo tus dab ntub na. Pab kawg. Nqaij laj kib kib no kom siav ces muab los do tuaj los ces do kua txob do ntses teeb no ces noj xwb na. Ua noj yooj yooj yim xwb na. Ib pliag saum no mas nws cov dej ko mam li si los mus mas siav os. Nws tseem muaj muaj dej os. Ob leeg noj thiab ces noj mus no twb twb noj yuav luag tsis tas. Ob leeg noj thiab ces noj tsis nrho qab na, ces li thaum me nyuam nyob coob coob es yus tsis noj los me nyuam noj na. Saib tus niam tsev ua hmo wb noj. Hmo no mas kuv tsom koj ua mas kuv tsis tshua cas koj, koj tsom kuv ua mas. Hais ub hais no rau kuv. Suav laib koj ces pov kiag tom yias xwb mas. Qab mas. Ub, cov nqaij ncu tub yees ib hmos koj mas tsis muaj cov koj rau mas tsis qab os. Ub, tsis paub suav tawv npua. Suav tawv npua los rau cov nqaij laj no na. Suav laij, suav laij ces npaj muab coj los do, npaj no, npaj muab coj los do rau hauv lub yias, do hmuv txhuv lub, do txuj lom lub. Cov txuj lom koj twb tsis tau muab suav sav. Txhem txuj lom xyaw rau ces do ces muab hmuv txhuv los do ces npaj noj hmo na, nrog wb noj hmo ua ke na cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov me tub me nyuam na, nrog wb noj hmo ua ke. Noj laj npua tab sis mas xiam rau qhov tias npua coj los ncu tub yees ib hmo ces yog qab tsis npaum li nag hmo los txog tshiab na. Nag hmo los txog tshiab yog ua no tab sis yuav laj ib lus ntses ces muab tus ntses ci ces li tsis ua laj noj. Saib poj niam do laj pem no na. Thov rau ntau, rau ntau noj rau rau hmoov txhuv. Npaum ko xwb tau, kuv do hau, kuv twb do do hau. Tsam li do hau ntxiv thiab. Ub daws, tsis tau. Muab txuj lom rau kiag. Do laj ces daus ces noj xwb na. Ntxim qab kawg, es xiam tias npua pha no xwb. Ua li ko, ua laib ko mas qab kawg mas. Lauj, muab daus rau saum lub phiab lauj. Koj twb npaj ib lub ntawd los daus, koj tsis daus lub ntawd, daus lub ko. Daus kom tag nrho. Wb noj kom ua nws saub kaus tsaub plab ntag. Ib chim ib tag hmo mam li nqa nqaij pem ci noj. Los koom nrog poj niam wb noj hmo ua ke na. Hmo no ces rov qab ua laib hmo, wb mus dam dam ntsuag los txog ces mam ho los muab nqaij tsuav ua laj ces lig lig thiab na. Chim no wb 7 moo paim thiab na. Ces nrog wb noj hmo ua ke, ces ib me pliag li 2 nas this 3 nas this ntawd na. Noj zaub tsuag, muab zaub qhwv ua zaub tsuag thiab ua laj npua noj na. Qab xwb, qab kawg tab sis ua li kuv hais npua pha xwb ces noj tas ces muaj ntsis qaug zog. Noj npua pha no mas rog zoo zoo os. Rov qab los noj ces noj npua pha no mas rog zoo zoo. Kuv niam tsev twb rov qab rog rog na. Ob hnub ib nws yuag yuag, ob hnub no nws twb rov qab rog rog. Nrog niam tsev wb noj hmo ua ke lam los saib saib peb niaj hmo ua noj ua haus thaij hauv vaj hauv tsev no rau nej tau saib xwb los ho pab saib thiab ho pab nias like nias share ho pab tiv tam thiab na. Nej ho muaj nej cov phooj ywg los nej ho pab xa rau lawv pab saib kom pab tiv tam rau kom saib pom qhib na. Pom yeem loo thwb ua ces yeej xav kom qhib xwb na yom, tsis hais leej twg na. Ua li no los yeej loo thwb tas zaj tas zog thiab na. Muab sav roj pais kev deb lauj, Tshav roj caij lug me lauj, ntiav tsheb, ntiav tsheb pais rau qhov ub qhov no lauj no ces yeej yog loo thiab kawg thiab. Tab sis ua li kuv hais os, ho tsis muaj tua nyuj los noj nphoo ntsev rau nej saib, ho tsis muaj qhov los yuav nqaij txhiab nqaij ncu ua rau nej noj saib na, rau qhov tias peb cov ua tshiab no ces peb tseem txom nyem na, peb ua tsis tau lawb li ntawd na. Peb ua mov zaub tsuag noj mov kua txob, xawb ntsuag xawb ub xawb no noj, lam noj li lub neej yav thaum ub xwb na, cov phooj cov ywg na, niam cov txiv na. Los saib tus niam tsev wb noj hmo li no xwb. Kuv mus nrog nws noj tsam ib ntsis ces nws ho yog ntseg tsum mab ces los sib ntsib li no. Video ces xaus li hmo no na, ua sawv daws tsaug qhov nej twb los pab pab txhawb nqa los pab saib, ua nej sawv daws tsaug na. Los tsis tau los pab txhawb nqa los pab saib los ho ua tsaug na. Ua tsaug nej ho los pab saib pom los nej ho pab nias tiv tas rau txuas ntxiv los tom ntej thiab os. Kuj ua tsaug ntau na, nej kuj caum wb lov ntsuag thiab wb ua hmo noj thiab. Nrog peb noj mov ua ke nej ho noj li no xwb na, nej ho pab saib wb thiab na, kuj ua tsaug ntau rau nej thiab. Es tag kis thiab muaj dab tsi los mam rov qab mus yees rau nej saib dua na, cov phooj cov ywg na, cov me viv ncaus na. Nrog nkawd noj hmo ua ke na, nkawd cia li nkawd tus ntses los. Ib yam nws tsis nqa teeb pais taws ces nws tus ntses, tus niam tsev mam pais ces mam nqa teeb xov tooj pais tsom no, ib phab twb dub nciab, phab hau tsis dub. Phab hau ib yam thiab. Twb kub cov nplai tas kiag, tshuav me ces yog ntev zog thiab ces kub los rau cov nqaij. Tab tom siav siav yom. Kub cov nplai ko twb tab tom siav siav. Neb tsuas kawm kuv ho, neeg quag li kuv thiaj tau ntses kub hnyiab noj. Nyiam noj qab kawg thiab na. Nyiam hluas nyiam hluas noj mov ua ke. Tau yuav ib lub tsum mab li niam ntxawm lub, tau yuav ib lub tsum mab tom xov hoob, xyov nyob ntev na. Noj saum ib ntsis ntsaum tuaj muab yus tom. Ntsaum tuaj tom thiab ces tsuag tsuag zog ib tag hmo ntsaum tuaj muab tom thiab ces sav dab ntub. Saib nkawd noj hmo li no na, ua tsaug rau nej tsoom saib sawv daws na, tsaug rau nej tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus na. Hmo no ces ho los tsom tsom nkawd ua ntses noj hmo thiab phais ntses thiab ces ho los tsom nkawd noj hmo rau nej tau saib thiab. Peb cov nyob ua ke nram no ces peb muaj yim nyuag leej Hmoob ua noob nyob no xwb, ua poov xwb. Yim leej Hmoob tuaj ua nrog Suav ua hauj lwm no ua poov xwb. Ua li ces yog Nplog li Nplog xwb na. Los saib nkawd noj hmo li no, ua tsaug rau nej tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus uas nej los soj qab saib peb cov ua Suav hauj lwm no na. Mam sib ntsib dua daim video tshiab rau tag kis na.